Get ready, gweiddodd y peilot, and make sure you take everything with you. Glaniodd ar awyren fechan yn rhyfeddol o lyfn ar y glaswellt, a gorodd Ken y drws, neidio allan gydag un bag ar ei gefn ac un yn ei law a chau'r drws ar ei ôl. A heb bryn gyffwrdd ar llawr, esgynodd ar awyren fach ddu i'r awyr eto. Cymerodd y cyfan lai na 3 munud. Rhedodd 3 dyn ifanc arfog mewn dillad gwaith bler tuag at yr asiant, cipio'r tair fflachlamp a ffurfiau'r hedfa oddi ar bolion yn y cae, a hebrwng Ken i ddiogelwch coedwig gyfagos. Yn ystod yr wythnosa nesaf, fe'i symudwyd o le i le bob chydig ddyddiau mewn trol, ar feic neu ar droed i uwchraddio systemau radio'r maci, gyda'r falfiau a'r cydrannau gwerthfawr eraill, a ddeithau gydag ef yn ei fag o Lundain. Allai o ddim aros mewn un lle yn rhy hir, rhag ofni'r Natsiaid ddilyn ei neges euon radio, ac ni wyddai ble byddai'n aros o ddydd i ddydd. Un tro, bu am ddeuddydd yn atig teulu cefnogol i'r maci ym pentref Oradur-sur-Glane. Pentref roedd y Natsiaid yn cadw llygaid barcud arno, rhyw 15 milltir i'r de o bentref gydag enw digon tebyg sef Oradur-sur-Glane. Roedd cefnogaeth gref a gweithgar i'r fyddin answyddogol yn y pentref hwn, a llwyddwyd i symud Ken o fi yno'n ddi-drafferth mewn lori oedd yn cario cerrig o chwarel gyfagos. Bu allan hefyd am sawl noson yn gweithredu gyda'r maci, yn gosod ffrwydron i chwthu pontydd neu dyrau dŵr, a ffrwydrwyd rheilffyrdd a gariau nwyddau ac arfau i'r Natsiaid. Roedd unrhyw beth a wna'i fywydau'r gelyn yn anos yn fuddugoliaeth.